Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semua guys? Semoga dalam keadaan sehat-sehat selalu. Oke guys, hari ini lanjut lagi kegiatan kita akan menyusun kayu ini. Karena penarikan kemarin ini kayu yang belum disusun akan saya susun dulu dengan ekskavator. Seperti ini kawasan kita guys. Separuh sudah disusun dan ini akan saya susun nanti. Seperti ini penampakannya. Oke guys, selamat menyaksikan dan jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih atas dukungannya selalu.
Jadi kayunya kita susun seperti ini agar lebih mudah nanti ya untuk proses kilingnya atau mengukur kayunya. Harus digantung di pinggir-pinggirnya biar tidak rapat di tanah. Dan masih ada lagi saya harus letakkan di sini. Tinggal beberapa. Oke guys, sampai di sini dulu video saya kali ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sampai jumpa di video berikutnya. Wassalam.